Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 5 tarík Jun 2025, bicíbbaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Bangladecór kemot homor mazé 1400 uore gór lustan óiye, faní banori. Mog bagir elan ARSA r gáñthi maijjé buli hoói. Bangladec UN mocra decór hál haliyot ar Rohingyar báfa sinta. ARSA r hámla, Mog bagir moot. Saudi Arobottu foóñiccé dé uggwá maincór hóbor. Hóboror tofsil. Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee kemor mazé sáttár uore zór di aiccé dé íbar mazé homor mazé 53án foijjonto hainná báñgiyóre maincór moot óiye dé asé dé yíanoré yó kemottún elan gorí aiccé dé yíanoddú 1400 uore Rohingyar gura gór ókkol lustan óigiyoi dé yíanoré yó kemottún becá perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Ehónor thaimor mazé ze Rohingya gínor górbari lustan óigiyoi dé asé, ítaralla buli UNHCR or torfóttún báfa sinta gorí zadde yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanoddú sáttár uore zór diyóre becá Rohingyar górbari lustan óigiyoi dé, boóut manúic hainná báñgir lustanor mazé gáil óiye dé, moot óiye dé yíanoré yó UNHCR or torfóttún becá bicí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanoddú Rohingyalla buli dec duniyar torfóttún modot gorá homai félaiyé dé yíanolla buliyóre yó UN or torfóttún becá perecani zahér gorí aiyér dé yíanoddú ehónor thaimor mazé Rohingya ókkololla becá bicí modotor zoruri lastat foóñiccé goi dé yíanoré yó dec duniyar hañsé NGO dhái ókkolor torfóttuno elan gorí aiyér dé yó asé. Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee kemor mazé UNICEF or torfóttún eskul ókkol foráito dé endilla eskulor fán ókkolo homi giyói dé yíanoré yó UNICEF or torfóttún elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Bangladec report. Arkan raijjot Mogor torfóttún hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkolor torfóttún elan gorí aiyér dé Junor 2 taríkor hálotor mazé ARSA r gáñthi ekkánoré kobza goijjé én hoiyóre Mog bagir torfóttún elan gorí aiccé dé yíanoddú becá bicí cis bis ókkolo faiyé én hoiyóre AB News zennó Mogor midiya asé, ibár torfóttún elan gorí aiccé dé yíanoddú ARSA r gáñthi ekkánoré sáf goríyoré tarár andáre kobza gorí loi baade accíl dé mobail fúnoddú aró oinno oinno cis bis ókkol faiyé én hoiyóre Mog bagir torfóttún elan gorí aiccé dé yíanoddú Arkan raijjor mazé Mog bagi ezzat baade honó hátiyari dhái ókkol táki faribóu dé yían nái hoiyóre yó Mog bagir torfóttún elan gorí aiccé dé yíanoddú Mondhut asé dé decítta ókkolor uore ARSA r torfóttún ocánti ókkol diyóre aiyér én hoiyóre yó Mog bagir hóbor ókkolottuno lekíyoré aiccé. Yían óiye dé AB News report. Bangladecór toita hókumotor zimmadar Chief Advisor Daktor Muhammod Yunus loiyóre UN coordinator loiyóre mocra gorí aiccé dé íbar mazé decór hál haliyotor babote dó Bangladecóre hár thaimor mazé UN or torfóttún modot goríbar babote yó mocra gorí aiccé dé yíanoddú 2016, 2017 mazé jenosaid hái Bangladecót sára loiyé dé Rohingya wafesir maamalar babote dó Rohingyare modot goríbar babote yó UN coordinator loiyóre dó Bangladec loiyóre mocra gorí aiccé dé yó asé. Lamba thaim foijjonto Bangladecór hókumotor fúañti tíyaiyóre ham gorí zaibou dé yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé UN report. Arkan raijjot nizor hók loibolla, azazi loibolla buli lamba thaim foijjonto ham gorí aiyér dé ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA, Al Yakinor torfóttún Mog bagi loiyóre zobordos 2 tarík Jun 2025 biínna 9:30 baijjé dé thaimor mazé Mondhur Baluháli hoó dé yíanor 3 cong zennán asé yíanor mazé hámla gorí aiccé dé yíanoré ehónor thaimor mazé baade ARSA r komandar hísabe zimmadari adai gorí aiyér dé Ustad Hálekor torfóttun elan gorí aiccé dé yían óddo ARSA ye zobordos hámla goijjé dé íbar mazé becá-becí Mog bagi ókkolór moot óiye dé yíanoré yó ARSA ye elan gorí aiccé dé yían óddo kessú ziañta yó dóri faijjé dé yíanoré yó ARSA r komandar Ustad Hálekor torfóttun elan gorí aiccé dé yían óddo becá-becí hás átiyar ókkoló kobza gorí loi faijjé dé yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Lamba thaim foijjonto nizor hók nizor azazi loibolla buli Arkanot gorí ham gorí zat tákibo dé yíanoré yó Ustad Hálekor torfóttun elan gorí aiccé dé yían óddo nizor hók hoóde yían dhoóñr bicí en hoiyóre yó ARSA r torfóttun elan gorí aiccé dé yían óddo becá-becí Mog bagi ókkol táke dé zaga ókkolót hámla goríyoré lustan goijjé dé yíanoré yó ARSA ye elan gorí aiyér dé yían óddo ARSA r muhálef goríyoré ar motta Mog bagiye hóbor ókkoló noiya noiya nelaiyóre aiyér dé yó asé. Yían óiye dé Rohingya Desh TV News report. Saudi Arabiyar zobinor bútottun Bangladecór zobinor mazé Islami toblig loiyóre aiccé dé uggúa manúic ehónor thaimor mazé Bangladecór Cákkainna hoóde zaga yíanor mazé asé dé yíanoré Bangladecór maincé elan gorí aiccé dé yían óddo ze manúic gúa asé yá uggúa tobligor uggúa manúic dé yían óddo yá uggúar matá kessú lora dé yíanoré yó zana giyé dé yían óddo ze honíkka yá uggúare sinón dé óile ar Saudi Arobor zobinor bútore asé dé maincór bútottun zodi yá uggúar foribaror bútottun honíkkaré lot foón dé óile onará yá uggúare faibolla zugazug goittó mone hoódde óile 01811841069 lombor ibár loiyóre onará yá uggúare faibolla zugazug gorí faribá en hoiyóre yó Cátkainnar uggúa maincé elan gorí aiccé dé yó asé. Ei manúic gúa cúde ekkán zane Saudiya Mokka, Saudiya Mokka ekkán zane hoiyóre yó elan goríyoré aiccé. Cúkuriya. ARC News ore soóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.